Сывӑ-и, хисеплӗ чӑвашсем! Эпӗ Олег Самана. Пире иккӗмӗш декабрь уйӑхӗнче Кӳршӗри республикӑран Звениговский совхоз пуҫлӑхӗ Иван Иванович Казанков хӑнана чӗнчӗ. Ҫакӑнта хӑйӗн тарӑн шухӑшӗсене пӗлтерчӗ. Хальхи чӑвашсен сӗм авалхи Атӑлҫи Пӑлхар ҫӗршывӗ пирки сӑмах хускатрӗ. Хӑй тӗллевӗсене пурнӑҫлама пулӑшу ыйтрӗ. Эпӗ ҫакӑн пирки репортаж кӑлартӑм, ӗнтӗ эсир нумайӑшӗ вӑл кинопа паллашрӑр. Ун чухне вӑл ушкӑнра оргкомитет председательне суйларӑмӑр. Вӑл Бахмисов Эдуард Константинович краевед пулчӗ. Ҫак историлле пулӑмсене эпӗ ӳкерсе ҫырса илтӗм, халӗ тархасшӑн эсир ҫак кӑларӑмпа паллашӑр. Кайса килтӗмӗр Иван Иванович патне Звениговский мясокомбината. Вӑл унта пире паллаштарчӗ, куртӑмӑр халь пурте. Паллаштарчӗ пире хӑйӗн шухӑшӗсемпе, хӑйӗн тӑван ялӗнче. Ҫак Сувар городище юнашар вӑл, вунӑ-вуникӗ километрта вӑл вырнаҫнӑ ун тӑван ялӗ. Ҫавӑнта пирӗн ӗлӗкхи чӑвашӑн ҫӗршывне, Сувар ҫӗршывне тӑвасшӑн хӑйӗн вӑйӗпе, хӑйӗн вӑй-хӑвачӗпе. Ну, пиртен питӗ пысӑк ҫамрӑк пулӑшу кӗтет вӑл. Пулӑшу ӑна кирлӗ конкретно. Кам мӗнпе пулӑшма пултарать тет. Пирӗн те чӑвашсен ҫавӑн пек пулнӑ тет, ӗлӗк те ҫавӑн пек пулнӑ, малашне ҫавӑн пек пулмалла тет, пӗрле пулмалла тет. Ҫавӑнпа та халь пӗрремӗш ку пирӗн пуҫтарӑну, тӑххӑрмӗшне пирӗн каймалла ун патне, ҫак Хусанкай ялне ҫитсе курмалла ҫак вырӑнсене. Пӗрремӗш пухӑва тейӗпӗр-и, пуҫласшӑн Михаил Николаевич Юхмаран. Вӑл мӗн калать ҫак пуҫтарӑннӑ ҫынсем пирки, малашлӑх пирки, ҫак проекта мӗнле реализовать тӑвассем пирки тата ытти те. Тӑвансем Иван Иванович эпӗ чылайрӑмпа пӗлетӗп. Мана вӑл хӑй патне те темиҫе илсе кайса ҫапла калаҫусем ирттернӗ. Чӑвашлӑха ӑнланас тесе калаҫнӑ. Вот ӗмӗтне каласа пачӗ. Ӗмӗчӗсем тет. Пысӑк уяв пӗтӗм чӑваш халӑхӗ валли. Ку пӗрремӗш. Анчах та уяв ирттериччен ҫавӑнта ҫав территоринче, ҫав ҫӗр ҫинче пӑлхар-чӑваш хули тӑвасшӑн. Пӑлхар-чӑваш хули. Ӑна Сӑвар хулипе ҫыхӑнтарать мӗскершӗн, мӗншӗн тесен вӗсен чи ҫывӑх хула ӗнтӗ Пӑлхар, Пӑлхар патшалӑхӗнче чи ҫывӑх хула вӑл Сӑвар хули пулнӑ. Ну, хӑш-пӗрисемпе калӑпӑр, эпир Сӑвар тесе мар, эпир пӑлхар иккенне вӑл ҫав тери лайӑх ӑнланать. Эпир пӑлхар, пӑлхар историне малалла тӑсаканӗсем. Ну, мӗн, хӑйсен ҫывӑхӗнчи хула Сӑвар пулнипе Сӑвар хулин макетне хӑйне евӗрлӗ тӑватпӑр тет ӗнтӗ вӑл. Питӗ лайӑх ӑслӑ шухӑш терӗм эп ӑна. Сӑвар калаҫу кам кама тупма пултаратпӑр. Эдуард Константинович ҫак ӗҫе йӗркелесе тытса пыраканне чи ӑнӑҫлӑ ҫын пулчӗ пуль тесе шутлатӑп эпӗ. Питӗ пысӑк палӑк пулмалла. Чӑваш паттӑр Трак, Кӑтрак, Кубрат. И Кубрат. Ыттисене ӗҫлеме май пулнӑ кунта. Атте пулма пултарать тата ытти паттӑрсем пулма пултараҫҫӗ. Вот мӗнле хулине мӗнле тӑвасси пирки крепость мӗнле пулнӑ авалхи чӑвашсен вӗсемпе пӗтӗмпе калаҫса татӑлтӑмӑр, ӗнтӗ ӑнлантӑмӑр эпир пӗр-пӗрне. Вот чи кирлӗ ӗҫлеме пултаракан ҫын тупасси. Ӗҫлеме пултаракан, ертсе пыракан ҫынсене хавхалантаракан ҫын кирлӗ. Вот ман шутпа вӑл питӗ лайӑх ӑнланса илчӗ Иван Иванович. Чӑнласа та Эдуард Константинович кун пек чылай тунӑ. Эп ӑна питӗ шанатӑп. Вара эсир кайса килсессӗн Иван Иванович тӳрех шӑнкӑравларӗ. Вот терӗ эпир пуринпе калаҫса татӑлтӑмӑр. Эс каланӑ пекех мана Эдуард Константинович питӗ килӗшрӗм. Эп ӑна шанап терӗм, пӗрле ӗҫлетпӗр терӗм. Конкретно надо сначала разработать проект рабочий, художественный проект, потом осметить, а потом уже начать работу, привлекая профессионалов. Вот в чем мы можем помочь Когда вы? Иван Иванович? Да? Ӑнланмалла. Да, Иван Иванович. Вот, дорогой Иван Иванович, обращайтесь к нам. Каласшӑн тата 2007 саккӑрмӗш ҫултан ҫулта эпир мӗн тутар ученӑйсемпе научный экспедицисем турӑмӑр. Ҫав тунӑ вӑхӑтра хранилищинче Пӑлхар, Биляр, Сувар, Сувар хранилищи пулма тӳр килчӗ. Унта йӑлт пирӗн халӑх культурипе артефактсемпе ҫыхӑннӑ япала. Ҫакна эпир юмах урлӑ мар, наука урлӑ тӗрӗс как. мӗнле пулнӑ ҫавӑн пек кӑларса лартма пултаратпӑр. Мӗншӗн тесен ҫав вӑхӑт ҫав вырӑнта эпир унта 2007-мӗш ҫултанпа Юрьевна ӑҫта пӗлет? Пӗрле ҫӳретпӗр, кашни ҫул ҫӳретпӗр тутар ученӑйсемпе материальная культура. Мӗнпур матрицӑсем, укҫа кӑларнӑ матрицӑсем Сувар ту ҫинче тупнӑ мӗнсем. Ӑна тутар ученӑйсем публиковать туса кӑларнӑ. У ҫав мӗнрен Иван Иванович тунӑ мӗнрен инҫе мар виҫӗ-тӑватӑ ҫухрӑм кӑна. Именно мӗн ювелирное производство, монетное производство Сувар ту ҫинче пулнӑ. И ҫанта ҫампа гончарное производство, ҫампа тусан тӗрӗсех тумалла. Мӗн тӗрӗсех научно тӗрӗс тусан вара пуласлӑха хамӑрта хамӑршӑн тӗнче пулать. Юмах урлӑ турӑмӑр-тӑк хамӑра каталах йывӑрлӑх килет. Ҫакӑн пирки кӑна каласшӑн. Тавтапуҫ. Пӗр-икӗ сӑмах калама ыйтатӑп. Юлашки отрезер ҫак ыйтусемпе икӗ виҫе виҫе тӑватӑ кӗнеке те кӑлартӑр. Ҫав пирки калама. Мӗн пултаратӑр? Вуникӗ кӗнеке кӑларнӑ. Эпӗ ӗнтӗ мӗн юлашки вӑхӑтра икӗ виҫӗ кӗнеке кӑна мар, мӗн манӑн тӑхӑр кӗнеке тухрӗ. И научный мӗн статьясем, ваковский, зарубежный статьясем вӑтӑр ытла яхӑн. Именно идентичность пӗр халӑх сувар, суваш, чӑваш. Халӑх ячӗ кӑна Булхар Пӑлхар государство ячӗ, ҫампа халь Россияне пек ҫампасем пӗрлештерсе тӑнӑ пӗрле пулар картӑрар тенӗ. Ҫаксемсем рунӑ ҫӗрӗсенче те палӑрса юлнӑ, сыхланса юлнӑ. Просто вуламалла кӑна пурте пирӗн государственный строй халӑхӑн ҫырса панисем сыхланса юлнӑ. Ҫак мӗн хранилище Пӑлхар мӗн музей хранилищи те халь те пур. Ҫакна вуламалла кӑна, унта ним те шухӑшласа кӑлармалла мар. Мана Балтай Микуҫ теҫҫӗ, Балтай Николай Михайлович. Эпӗ Питерта пӗтернӗ академи, ҫав тимӗр енӗпе. Вот Сӑвар, Булгар тепӗр, тата ытти те вот вӗсем укҫа деленӗ те пӗр. Эпӗ ӗнтӗ ҫав укҫа делессине Чӑваш Республикинче йӗркелесе яраканни. Халь калӑпӑр тӗрлӗ коллективсем, тӗрлӗ костюмсем, хушпу, тухья, Тата тӗрлӗ капӑрсене, капӑрлатакан ҫав тенкӗсене эпӗ ӗнтӗ йӗркелесе ятӑм юлашки вунӑ ҫул хушшинче. Вот. Тата ӗнтӗ ман вот, ҫак сувенир енӗпе ӗнтӗ тата ытти те эсир кӗрсе пӑхма пултаратӑр. Сӑвар-Пӑлхар костюмӗ интернетра вӑл, пирӗн унта сайт пур. Ҫак тимӗр енӗпе ӗнтӗ эпӗ сӗнме пултаратӑп хам енчен питӗ лайӑх килӗшӳллӗ ӗҫсем. Костюмӗсене тӑватпӑр хальхи вӑхӑтра тӗрлӗ ансамбльсем валли ӗнтӗ, тӗрлӗ музейсем валли тӑватпӑр. Ӗнтӗ вот Ювеналипе Володяпа Алмантайпа вон хутшӑнса пӗрле ӗҫлетпӗр ӗнтӗ. Укҫа енӗпе ӗнтӗ каласшӑн эпӗ мӗскер. Эпӗ ятарласа вӗреннӗ гравди, ну, штампсем тӑватпӑр. Вот. Укҫа ну, мар, ытти ӗлӗкхи Да, тӗрлӗрен япаласем те, тӗрлӗ капӑрсем тӑватпӑр. Ну, тата ӗнтӗ унта калӑпӑр шлемсем, сапарсем, кольчуга, Хӗссем ӗнтӗ. Ну, ҫав тери нумай туман хӗссем. Историпе тӗрӗс. Палӑксем пӗрле ларта. Палӑксем. Тата ӗнтӗ этнокультурный парк Сувар пур, Атӑл леш енче. Ӑна ӗнтӗ кӗрсе пӑхма пулать. Ҫӗр вӑтӑр ытла скульптура. Ҫӗр вӑтӑр ытла скульптура. Измайлов тӗрӗс калать, вот вӑл малтан концепци пулмалла ӗнтӗ. Вара ӗнтӗ эпир ҫав концепцине тӑрӑх пӑхӑнса ӗнтӗ вот мӗн тума пултаратпӑр. Вӗсен тем те сӗнме пултарап. Но анчах та ну, паллах, хам енчен те сӗнеп ӗнтӗ, енчен те ялпӑр сувенир пулсан, мӗнле тӑватпӑр эпир ӑна? Ялпӑр картиш тӑвас пулсан, унта тимӗр лаҫҫи, унта мӗнлерех ӑна йӗркелеме пулать, калӑпӑр. Ӑҫта укҫа штамповать, ну, пичетлеме пултаратпӑр эпир, калӑпӑр. Хӗҫ-пӑшалне те эпир. Мӗншӗн эпир, калӑпӑр, хальхи вӑхӑтра тенкӗсемпе хушпусем, тухьясем тӑватпӑр. Усӑ куратпӑр эпир Пӑлхар Суварта калӑпланнӑ ҫав тенкӗсен паллисене. Ман юлташ, ман юлташ, профессиональный строитель Олег Ефремович Николаев. Ну, всю жизнь он строил. Да, 42 года настроили. Ничего. И Я готов участвовать в этом строительстве как технический надзор за общестроительными работами. А наводящий вопрос. Если, знаешь, вы готовы принимать участие в этом строительстве как технический надзор, значит, прежде всего вас интересует согласовано со всеми позициями этого рабочего проекта. Так я Ну, понимаю. естественно, Так, проект должен- рабочий проект Я должен имеется, изучить его. строительство ведется, по ходу строительства, по ходу строительства вы ведете вот этот надзор. Да, Всё, технический Спасибо. надзор. Как вас зовут? Олег Ефремович. Николаев. Николай. Спасибо, дорогой. Профессиональный строитель. Так, еще у нас Валентина Телегина. По профессии культуролог и действующий член Академии науки и искусства. И когда вот я стала, ну, послушала вот на прошлой встрече вот это такое, как сказать, грандиозное строительство у нас намечается, да, Ленин, но это должно быть как включено как в туристический маршрут нашего как бы Чувашского республики. Вот, может быть, вот в написании проектов, вот чисто как со своей стороны, как культуролог, я могу помочь чем? Написание проектов, работа вот с теми людьми, которые вот занимаются туристической деятельностью, чтобы у нас уже могли постепенно уже... Я так понимаю теперь. Спасибо. А я так понимаю. Значит, вы готовы принимать участие в этом проекте, в этом проекте тогда, когда уже проект сдан, и вы готовы проекты подготовить, гранты готовить для развития туризма на этой площади. Я так понял, да? Ну, наверное, оно должно уже заранее идти, потому что... Заранее предугадывать очень сложно. Надо учитывать все те моменты, прием гостей, прием туристов, Ну, питание туристов, программы, значит, развлекательные программы для туристов, потом, значит, национальный колорит этой местности, этих чуваш, чтобы туристы оттуда сувенирной продукции, вот уехали специалисты по сувенирной продукции и так Там далее. еще должны То есть быть вы, все- Вот Валентина это работа я Владимировна, могу, вот это- вы готовы, значит, Все да. здания и сооружения должны быть включены в проект. Это уже второй этап нашего труда. Это огромный труд. Без этого труда очень сложно развивать туризм. Я так понимаю. Спасибо. Так, Все. Оксана. Оксана, вам тоже придется сказать что-то. Выступить в роли так называемого организатора, наверное, да, Эдуард Константинович, человек, который объединяет всех вокруг, координирует, объединяет, находит контакты, находит необходимых людей. Ну и, конечно же, я как руководитель пресс-службы Чувашского национального конгресса готова освещать и находить, так как действительно национальный конгресс, он работает и с регионами, и с районами, и со всеми специалистами. Самые лучшие специалисты, наверное, все же находятся в зоне действия, в зоне работы Конгресса, и поэтому через нас очень удобно, комфортно находить необходимых людей. Связывать или укорачивать наши дороги, расстояния, дела наши, значит, Конгресс. И вот то, что вот Иван Иванович там, у него вот целая гвардия, значит, людей, вы будете, значит, представлять единое целое в интернете и так далее, и так далее. Правильно? Все Я так верно. понимаю. Тӗлӗнмелле ырӑ ӗҫ тума шутланӑ Иван Иванович, ҫав ӗҫе пирӗн пулӑшасчӗ. Ӗҫре Иван Ивановича пулӑшас текен ҫын тӗртӗччӗ. Эп шутлантӑрах, Михаил Николаевич, чтобы Иван Иванович пире урӑх енчен ан куртӑрччӗ. Тӗрӗс каланӑ. Урӑх енчен. Ҫапла-и? Тӗрӗс каланӑ. Только куртӑрччӗ вӑл пире, вот чӑнах та эпир чӑн-чӑн чӑвашсем, эпир тем те тума хатӗр, тем те тума пӗлетӗр, ҫав пӗлнине усӑ курма эпир сире возможность тупса паратпӑр тенӗ пек, ҫапла-и? Ҫапла. Юрать. Олег, халӗ сир хӑвӑр ҫинчен калӑр. Тархасшӑн. В прошлый раз очень хорошо сказали, что много было разных людей, которые говорили о некоем развитии, а развития тут не произошло. Мы отходим назад. Но есть среди нас люди, которые видят дальше, дальше перспективы видят. Вот Иван Иванович Казанков – это тот самый человек, который вот сквозь эту мглу, сквозь это самое давление информационное и так далее, он идет к своей цели именно для А повышения вы, самосознания. вы своими руками, своим видением, значит, будете фиксировать все эти события. Да, Иван Иванович. Будем помогать. Я закончил Строгановку в 91 году. Это отделение архитектурно-декоративной пластики. Это лучший вуз, лучшее отделение Европы было в тот момент. С отличием окончил. То есть моя специальность архитектурно-декоративная пластика. То есть вот сооружение и монументов и все такое. То есть, в принципе, я сейчас единственный человек в Чувашии, да и в России тоже, который занимается древней историей чувашского народа профессионально. То есть у меня огромное количество и монографий, и статей, научных статей, не беллетристики. То есть я еще археолог. Угу. Я участвовал в Месопотамской экспедиции 7 лет работал, в Дагестане наши городища изучал, там древние, да, да, да. в Булгаре копал. Я, в прошлом году я нашел нашу столицу Сувар, Серебряной Болгарии. Волжская Болгария это государство никогда не называлось, потому что река Волга тогда тоже Волга не называлась. Да, Адл. Вот. Адл Да. Кроме того, ну, кроме того, что я историк, я еще занимался этнографией. Моя диссертация кандидатская была посвящена археологии, археологическим артефактам и искусству чувашей традиционному. Вот. Более того, так как у меня отец занимается религиозной деятельностью чувашской, вот, чувашской верой, Да, ну, да, да, да. по этой вере, собственно говоря, праздник. Я снимал фильм о Я вас. работал, к тому же, был и чиновником в свое время, советником России. То есть много всего, всякой рода деятельности. Но главная моя специальность, то, что последнее, то, что у меня сейчас время идет, это, конечно, наука. Как раз вот то, что касается истории Сувар-Булгар, Это твой конек. это мой конек, который, как бы, если что-то надо, надо обращаться ко мне, не кому-то. Все, спасибо. Кроме того, что я могу и спроектировать любую архитектурно-пластическую композицию. У меня много специальностей. Я как бы и камень рублю, и дерево, и сварщик, и литейщик, сам скульптуру из бронзы отливаю. То есть у меня все делаю своими руками. Понятно. И там и музыкальный, лазерный, какого угодно сопровождение. Ну, это все можно одновременно спроектировать. Да, да. Если что, обращайтесь ко мне. Электронная почта там, ну, я не знаю, как вышлю. Телефон 8999 195 08 12. Спасибо, Мадуров спасибо. Дмитрий. Мгм. Кунта ҫӗнӗ сӑварӗ пулать. Если ҫавсене вот килӗшрӗмӗр-тӗк, каятпӑр малалла. Каятпӑр малалла. Тӑванӑмӑрсем итлӗр-ха, мӗн калать Иван Иванович Казанков. Каятпӑр малалла, тет. Ун сӗнӗвне эпир чунпа, чӗрепе йышӑнни вӑл аталану пулӗ, халӑх аталанӑвӗ. Иван Казанков ҫӗр ӗҫченӗ кӑна мар, мул хуҫи те мар, вӑл чӑн-чӑн этем, политик, тӑван халӑха малалла чӗнме пултаракан мӑнаҫлӑ ҫын. Вӑл тӑван халӑхран уйрӑлман, вӑл халӑхпа пӗрле чӑтать, тӳсет, тапаҫланать. Чӑн-чӑн патша пек ҫӗнӗ хула ҫӗнӗ сӑвар никӗслесе ҫӗкленшӗн ҫӗр ҫинче. Ырӑ кун пурне те. Здравствуйте, здравствуйте, авари. Чиперех ҫитрӗр пуль тӑвансем. Ҫӗнӗ сӑвар тӑватпӑр. Ку енчен эпир туда Аттила пулсан ку братне ҫавӑнта лартасшӑн. Тоже, наверное, ҫаплах границы. Ну, ара рукой-то все равно кӑтартмалла сӑварӗ ҫавӑнта. Обозначить. Кунта ҫӗнӗ сӑварӗ пулать. Если ҫавсене вот килӗшрӗмӗр-тӗк, каятпӑр малалла. Ҫӗнӗ сӑварӗ пулать ҫакӑнта? Ҫук, ҫук, каятпӑр малта. Ял витӗр тухатпӑр. Ял витӗр каятпӑр. Если урӑх сӑмахсем ҫук, давай ларап. Вӑхӑт иртет, каҫ пулать час. Хусанкай пирӗн ялта ҫуралса ӳснӗ ҫын, пирӗн тӑван, асаттепе двоюродный брат. А кубор? Ну, хушамачӗ тоже Казанков пулнӑ. Да, да, да. да. Видишь, передалось, гены передались, как говорится. Мы в честь его оставляем название хозяйства. Хузангайский. Хозяйство в Татарстане. Ага. Килес ҫул пирӗн ялта пулмалла уяв. Ҫав уява хатӗрленсе эпир яла ҫӗнетме тытӑнтӑмӑр. Ак ку пӗвене турӑмӑр ак. Кӑна буквально халь туса пӗтеретпӗр. И кунта акӑшсем пулаҫҫӗ, сакӑр акӑш пушӑ пирӗн пур. Ҫакӑнта яраппӑр. Лере тӑватпӑр ҫӗнӗ сӑвар. Кунта ҫитме кайӑпӑр. Сейчас ҫитетпӗр. Кунта ҫӗнӗ поселок тунӑ. Тутарсем пире пит пулӑшаҫҫӗ. Мы равные среди равных. Эпир хӗтӗрҫан дружить тӑватпӑр. Пире мӗнле пулӑшу кирлӗ хӗтӗрҫан президент обращает внимание и помогает. Пулӑшать. Пулӑшать. И ҫавӑнпа кунта эпир тӑвасшӑн центр. Ҫӗнӗ Сӑварне тӑвасшӑн тоже пирӗн все-таки Болгар пур. Унта майларӗҫ что-то. Но эпир хамӑр чӑвашсене Сӑвартан пуҫланнӑ тесе шутлатпӑр. И ҫавӑнпа Ҫӗнӗ Сӑвар халь унта эпир ҫитсе пӑхатпӑр, конечно. Мӗнлерех пулать вӑл центр? Вӑл 9 гектар пулать. Ну, кадртан пӑрӑнӑр пулас унтан. Паян эпир килнӗ чарӑннӑ ҫынсем ҫак Ҫӗнӗ Сӑварта мӗскер тумалли ҫинчен калаҫса татӑлнӑ. Ҫавӑнпа та халь конкретно нимӗн те каласа пӗтерейместӗп. Калаҫса татӑлатпӑр и вара кӑтартма пуҫлатпӑр. Ку ҫапла пулчӗ. Ял пӗте пуҫласан халӑх пуҫтарӑннӑ та давай Хусанкай ячӗ паратпӑр. Нимӗн те улшӑнмарӗ. Халӗ вара эпир ҫӗнӗрен яла 2000-мӗш ҫулта кунта килсе ҫӗнӗрен тӑва пуҫларӑмӑр. И шухӑшлатпӑр, колхоз ятне памалла или совхоз ятне памалла Хусанкай. А ялӑн ятне Сиктӗрме ятлӑ пулнӑ, Сиктӗрме ятлах пултӑр. Потому что Хусанкайӑн пӗтӗм стихотворенийӗсем, поэмисем Сиктӗрме ҫинчен ҫырать. Если вернем калле тавраппӑр ял ятне. Я считаю, шухӑшлав тӗрӗс пулать тесе. А хӑш хамӑр ӗҫлемесен ялта ҫӗкленмест нимӗн те пулмасть. И тӑрӑшмалла, мӗнле малалла утмалли. Кӗтсе выртан ял ятне улӑштарнипе нимӗн те пулмасть. Когда, говоришь, эту дорогу построили? Это буквально, я же говорю, в течение месяца. Они начинали тут бульдозера внизу что-то равняли. Я думал, просто дорогу делают. Приехал сейчас, вижу, это ГЭС, гидроэлектростанция. Вот это, смотрите, вода будет до этого уровня и будет уходить туда. Здесь будут лебеди плавать, прочее. Иван Иванович мне рассказывал. Павлины. Мы, павлины, мы поездили, это настолько удивительно. Планируете здесь открыть, построить? По договоренности татарским президентом и общественностью татари следующий уяв, этот хоровод по-русски, чувашский уяв, будет проводиться здесь 9 июля. Но для этого надо и подготовить деревни, и место, и все на пустом месте уяв не проведет. Поэтому мы решили облагораживать. Вот два пруда обновили, ставим, где возможно торговые лавки, прочие, там помещение должно быть. И хотим показать развитие чувашской нации, начиная с булгарского государства, царской России, как плохо мы жили, и землянках, и прочих. И в итоге современной Чувашии тоже показать. Вот им тут далеко, что ли, у меня. Она говорит, нормальный чувашский дом поставьте хотя бы. Обязательно поставим. И вот сейчас фундаменты заливаем, и будет там. И заканчивать будет где-то экспозиция Чувашский дом, тракторный завод, трактор Четра и Андриан Николаевич. Вот так оно должно у нас заканчиваться. А деревню, тут вот когда тяжело было, переименовали Хузангаем. А Хузангай наш он, родной. С этой деревни много сделал для Чувашии, знаменитых людей. И поэтому именовали, но это ничего не дало. И поэтому мы хотим вернуть старые названия деревни Сиктерме. Да, смотровой площадки вот. Чувашский дом. Так. Какой симпатичный. Это архитектура только вряд ли имеет чувашскому Да. этому стилю. Нашему ничего нет. Поэтому это... Нет, это у нас, это не чувашский, это... Дома. Эстрадные группы, площадка. А ку, вот святый источник Курнатьевой, Ага. ҫавӑнта ҫитсен ку концертная площадка была. Ага. Уявсем калама, площадкасем, сценасем. Торговля. Ну, торговля вот ҫавӑ. А халь кая пыр. Ку автостоянка, да? Где-то. А? Ку автостоянка была, да? Нет. Столовый бел, кафе булады. Ҫак территорире пулать. Машинасене лартмалли кунта пулать. Ешӗнче тата президент вертолетсем Ҫавӑнта вертолетсене лартмалли площадка пулать. А унта тӗве урлӑ каҫма тунӑ. Курдым висячий мост. Висячий мост. А, ну да, на сваях. На сваях. На сваях. Икӗ кӗпер, пӗри президентский пулать, ку халӑх валли. Тахҫанах апла хатӗрленсе пынӑ кӑна. Только, только в этом году. Кӑҫал кӑна-и? Кӑҫал только. Ҫав чухлӗ ҫул-и? Ну, Тахали пӗр а, ҫуран Валерьевна, вот богатырь стоит. Каласа пачӗ. Ну, ну. Да, абсолютно. 9 гектаров здесь, да? 9 гектаров. До сам, почти до самого леса. Ну, так вот говорят. Да, у нас книги есть это, да. да. Земляной вал будет какой-то высоты? 3 метра хотя бы. Не-не-не, давайте не земляной вал, а мы будем крепость делать. Ну, крепость на Стены. земляном вале же был. Стоял. Нет, нет. Перед этим будет Стена? ров водой, Ров, Да, водой, правильно. потом Мост. каменный Мост. мост это через ров Да, будет. так. каменные стены 4 метра высотой, Так. 2 метра заполнены будут землей, вот и рва мы возьмем, ну, башни. Башни. Шесть башен, два, значит, тоже рядом должны быть. Где чтобы главные красить. ворота, да? Да, главные ворота. Наверх тоже поднимается? Так. Дальше. Внутри. Внутри. Вот там раскопки старые, там дома были. Вот эти Вот у меня дома- Суваровец. Главный Суваровец Чувашской республики здесь. Да. Зовут его Алмандай. Пӑлхар ҫӗршывӗнче Пӑлхар ҫӗршывӗ кайран тӑсӑлса ҫак пире халӑха пӗрлештерсе ҫӗнмелли мӗн турӑмӑр. И ҫакӑ килнӗ, ҫак ҫӗр ҫине ҫитсе саккӑрмӗш ӗмӗртех чи малтан килнӗ сиктӗрмесӗр тесе тӗрӗс каларӑр, тавӑрмалла тесе сиктӗрмине килнӗ Кӑлипелте пӗр вара Сувар хулине тӑнӑсем. Сувар хулине тӑваканнисем ҫак вырӑнтан тухнӑ ҫынсем вӗсем. Сувар хулине тӑвас саккӑрмӗш ӑна ӗнтӗ Смирнов ҫырать пуҫланса кайнӑ. Пирӗн мӗнпур археологи палӑкӗ ҫак Сувар хулипе мӗн танлаштарас, как мӗнле каласнасем, как мӗн эталон тесе. Вот ҫак эталонсем кунта питӗ анлӑ сарӑлнӑ пулнӑ рунӑ ҫырулӑхӗ. Рунӑ ҫырулӑхӗ килнӗ ҫакӑнтан. Мы говорили об этом. Мӗн Месопотаминчен, Кавказран, Северный Кавказранах. Если кунта храм огня пулмарӗ-тӗк доисламский, ҫакӑ питӗ пире кирлӗ кӑтартса пама мӗнле пулнӑ. Ислам вӑхӑтӗнчен кӑтартмалла. Вара ҫак пӗрлештерет вырӑс тутар халӑхӗсен, чӑваш халӑхӗсен пӗрле. Ҫакна эпир научно обосновать тусан, ку питӗ вӑйлӑ палӑк, федеральный значит палӑк тусан лайӑх. Ӑна тума мӗн Мы готовы. Пирӗн пӗлӳ пӑртак пур. 2007 ҫултанпа эпир кашни ҫул ҫак Сувар хулине кӗрсе ҫӳретпӗр. Мӗнле пӗрле мӗнле калас тӗптепӗр. Халь вӑхӑт тӑсӑлать унпа. Купить аван япала, конечно. Кандидат наук, член Союза журналистов России, просто пурте пӗлмеҫҫӗ и заслуженный работник культуры. культуры И рунолог. Рунолог, да. Ну, если ҫав кун пек ҫынсем пуҫтарнаҫҫӗ, эпӗ кӑна пит. Но команду мне пришлось собирать не очень-то просто. Халӑхӑн пуласлӑхӗ. Очень высоко. Время было очень мало, да? Халӑхӑн пуласлӑхӗ. Вы дали всего неделю. Компонент культуры чӗлхе, ҫырулӑхсӑр халӑх пулма ҫавна пирӗн ҫӗнӗрен тӑвасах пулать. Мы про руну говорили, помните, да? Да. Наша древняя чувашская письменность, рунический. Да, да, да. Илнӗ Сиктӗрме ялӗнче ҫуралса ӳснӗ ман тӑван ял. И Сӑвар пиртен 15 ҫухрӑмра пулнӑ. Ӑна хальте Кузнечиха ял вырӑс ялӗ пур, ӑна все равно чӑвашсем Сӑвар теҫҫӗ. Вот ҫӗнӗ Сӑварне тӑвасси лере тусан ҫын унта, унта шӑммисем, масар пӗтӗм ун ҫине лартаймастӑн крепость. Ҫавӑнпа ҫӗнӗ вырӑнта ҫӗнӗ сӑвар тӑвасшӑн, вӑл таса вырӑн пултӑр. И ку тӑхӑр квадратный тӑхӑр гектар пулать. И кунта мӗнле ӗлӗк крепоҫсем пулнӑ, ҫавӑн пекех тӑватпӑр крепость. Пулас. Домонгольский сувар хули тӑхӑрвунӑ гектар пулнӑ, Булгар хули 12 гектар кӑна. Биляр ултсӑр тӑваттӑ. Билярӗпе суварӗнче суварсем пурӑннӑ. Булгар тенӗ, пулар тенӗ. Мӗн урӑхла каласан, ну, халӑх пӗр халӑха сувар булгар пайлама юрамасть. Ҫавӑнпа эпир ӗнтӗ мӗн тӑрӑшсах Росстат официально регистрировали древний народ сувары, суварский язык, современный чувашский. Перепиҫпе пӗр халӑх каятӑ. Вот ҫакӑ Алмантай, мы еще не будем говорить. И все это должно быть не одним днем, вот этим моментом, когда к Уяву готовимся. Это будет уже действующее на будущее. Чем отличается, например, наш, э, наше вот это вот э, проводимое мероприятие от того, что было в прошлом году в Субаево, от того, что было в Нурлате проходило, от того, что все это делалось на три дня, и оно все пропадало. Оно не должно пропадать. Все, что мы с вами сделали, должно оставаться и потом работать и действовать. Вот мы с вами должны так рассчитать, чтобы все, что мы сейчас вот сделаем, мы с вами научную основу подвели. Вы очень умные, вы очень знающие, вы кандидаты, вы историки. Вы должны написать историческую справку, что действительно на этом месте должен быть Сувар, потому что и написать свое мнение. И чтобы потом в этом красивом чувашском доме, в центре Сувара в крепости, оно висело, ваши слова висели там золотом расписаны. Почему здесь Сувар основался? Э, вот это вот как раз вам огромная просьба. Без этого это будет просто пустое место. Поэтому вы здесь, чтобы вы составили и дали нам вот исторически, показали, что это должно быть здесь. Пусть оно немного 15 километров от самого Сувара, но мы же говорим, Щенезова, Значит, мы имеем право это сделать. И конец Завара останется для того, чтобы... Он приедет из Индии, этот Чувашин. Сиктерме для него ничего не значит. А Щенесовар вот будет уже значить. Да. И потом уже вот последний дом, который начали и который вот э, нам сегодня такой красивый э, эскиз показали, это будет уже как мы сейчас с вами живем. В таких красивых, шикарных домах мы с вами, чуваши, поднялись на такую высоту, и мы здесь должны у нас будет место, где у нас любые, даже пусть они чуваши, пусть где-то, даже очень много смешанных браков, но главное, когда они приходят сюда, они себя отождествляли с нашей нацией, и чтобы они здесь могли жить и работать. Здесь дальше что мы можем сделать? Мы можем здесь педагогическое что-то внести. То есть мы по типу татарского солята мы здесь можем что-то для детей сделать. Затем здесь медицину мы можем включить, чтобы люди приезжали сюда не только отдыхать, например, в эти дома, чтобы они лечиться могли. Мы можем сюда превентивную медицину включить. То есть все новейшее, что есть в мире, можно применить здесь и нужно применить, чтобы людям хотелось сюда прийти. Представляете, такие сколько озер. Тут лебеди, тут даже павлины у нас есть, все у нас есть. Тут такие фазаны. скакуны, фазаны есть. Тут такие скакуны, лошади. То есть и человек сюда приезжает, выбирает себе любой дом, где он может поселиться со своей семьей. И это будет настоящий уже этнотуристический комплекс. Поэтому здесь очень много наслоений задач. Мы с вами на самом начальном этапе, и вы можете сюда вложить свои идеи, свои мысли, свои знания. И вот это уже ваши имена останутся навсегда вот в этом списке тех, кто это основал. Вот ҫак мечченӗшӗн сире питӗ пысӑк тав. Пирӗн енчен те мӗн тума пулӑшатпӑр, вӑл вӑй-хӑватне паратпӑр. Сире те ҫав пек ӑнса пымалла пултӑр. Сирӗн шухӑшсем пурнӑҫа кӗрсе пулччӑр. Ман пӗр ҫемье япала пур, яланах ҫак сасса кӑларса тесессӗн, эпир пӗтӗм ҫемье калаҫнӑ шухӑшсенче ҫемье япала пур. Ҫапла пултӑр, ҫапла пултӑр, ҫапла пултӑр, эпир пулнӑ, пур пулатпӑр тетпӗр. Эп нахаль пӗртак урӑхларах калап. Амантай мана Юрий Иванович курсатӑр. Сирӗн шухӑшсем, ӗмӗтсем ҫак пурнӑҫа кӗрсе пытӑр тесе Пӗр, иккӗ, виҫҫӗ. Ҫапла пултӑр! Ҫапла пултӑр! Ҫапла пултӑр! Эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр. Ҫемьех пултӑр. Мӗн каламалла? Истори тӑваҫҫӗ личностьсем. Иван Иванович великий исторический личность. Хӑйӗн вӑхӑтӗнче Хӑй вӑхӑтӗнче вӑл Мадагаске ҫак ялта ҫитӗннӗ. Ҫакӑнтан вӑл Хусанта ветеринар институтӗ хамта Казанчевне институт ҫынна тухнӑ и хӑй чӑваш пулни нихӑш те манса кайман. Вот кунта ҫынсем тухса кайнӑ, Марийскинче вӑл был преуспевающий бизнесмен, хозяйственник, совхоз тытса пынӑ, совхоз Ленина. Но он ҫав коммунизм от мозга до костей. Чон малая родина, ҫак Сиктерме ялне тоже он воевал ҫитнӗ, ему нужен чисто ҫак ялта он взяли память такой даже естественно, ҫак музей заповедника болгарской истории. Ну, ҫак стыдно ӗҫе ҫавӑнта тавртас мар, уже тапранса кайнӑ, унта блоксем те выртаҫҫӗ, стройматериалсем та уже ӗҫ хӗрсе пырать. Ҫулла Чӑваш академине Лайӑх, сумлӑ, ятлӑ ирттерсе Кунта пӗтӗм чӑваш тӗнчишӗн вӑл, пӗтӗм пӑлхав чӑваш тӗнчишӗн вӑл пысӑк-пысӑк вӑл ӗмӗрлӗх юлмалли праздник пултӑр. И ҫитес ҫулсене те. Ну, за то, что за город, который уже строится. Мӗнпе пулӑшайран пӑхсан пулӑшмасан Пирӗн унта музейра пултӑмӑр, Хусанкай пирки каласа пачӗҫ. Ҫав Сӑвар пулнӑ вырӑнӗнче те ҫитрсе куртӑмӑр. Пӑлхар вырӑнӗнче пултӑмӑр. Халь унта тӗлӗнмелле туса пӗтернӗ мечетсем. Тӗрӗс калап пуль, чӑвашла Пӑлхар, Булгар. Вот. Ҫавӑнпа та питӗ вӑйлӑ тӗрӗс шухӑш. Чӑнах та эсир калашле хӑйне евӗрлӗ метка ҫакӑнта пулсассӑн вӑл тутарсене кӑтартать чӑвашсем мӗнле вӑйлӑ пулнине. Но пӗрлех килӗштерсе паллах ҫавӑн пек пултӑр. Сире Турӑ вӑй парса пытӑр, пулӑшса пытӑр. Ҫапла эпир килсе ҫӳрӗпӗр, паха материалсем тумалла пултӑр. Халӑх ҫакна курса, чӑваш халӑхӗ сапаланса ан пӗттӗр, мӑнаҫлантӑр, чӗлхине упратӑр, хӑйӗн историне ҫирӗплетсе пытӑр. Вара пуласлӑх пирӗн халӑхӑн лайӑх пулӗ, ӑҫта пурӑнсан та. Хутшӑнать. Уже икӗ кӗнеке тухрӗ, тата ман иккӗ тухать кӗнеке, и тата пирӗн доктор наукӑн департамент здравоохранения Мускавра ӗҫлет. Ҫак мӗн медицина ҫуралнӑ пирки. Ҫакна сирӗн патне илсе ҫитермелле и йӑла-йӗрки пирки ӑна научно обосновать туса хальччен ҫырман. Пирӗн йӑл ҫыхӑннӑ зороастризмпа, мӗншӗн тесен ун хыҫҫӑн кӑна вара мӗн это суфизм философи усалне пӗҫсе кайнӑ. Ҫавна эпир тӗрӗс турӑмӑр-тӑк, нимле язычество пулман. Ҫакна эсир пӗлетӗр. Да, турӑмӑр та пирӗн аталану пулать, пирӗн признани пулать Россия шайӗпе. Вот ҫакна если пӗрле ӗҫлесе, пӗрле туса эпӗ тухакан кӗнесем пӗле юхсан ҫитерсе сире памалла, чтоб обосновать туса, научно обосновать туса кӑтартасчӗ. Ҫавӑнта мӗн каласшӑн тоже пӗр сӑмах кӑна хушам. Киремет выране, юмане вӑл та пулма тивӗҫ. Эпӗ пӗр кунта сӑвар вӑхӑтӗнче киремете пулнӑ унӑн. Ҫавӑнпа та пирӗн хамӑр патра та пур. Иван Иванович калашле юмане те лартнӑ вӗрентӗ эпӗ. Киремет вырӑнне те, чтоб чӑвашран килсе хӑйне сурӑхне пусса, хӑйне тӗлне туса курупа калаҫма Сире калап, киремет вырӑнӗ пирӗн йӑхсемпе асӑнмалли вырӑн, турӑпа калаҫмалли вырӑнӗ кӑна. Усӑ вырӑнӗ ҫапа киремет вырӑн тӑк йӑхпа. Ак эпир пӗлмерӗмӗр, ҫӑкӑрпа сӑрапа тумарӑмӑр, пушалӑпа сире кӗтетпӗр. Килӗр пата хӑнана Хусанкай ҫӗр пурӑннине, ҫурални вырӑнне. Салам, Питер Хусанкай. Он, пробираясь на восток, прервал здесь путь. Присел. Ушел Батыр. Остались два кургана. Кивьял. Они название дали стану. Это был главой рода Питабай. Во второй половине 17 века селение Чуваши и Сля, мы здесь находимся, вместе. Возглавляли братья Питабай и Штубай. И полтора-двух километрах отсюда, в сторону Хурады, в Хураду приезжали, они основали стойбище, которое назвали Кивьял. Ну, вы чуваши, что значит Кивьял, вам переводить не надо. Постепенно место стало разрастаться, не хватало земли для обработки. И так в нашей округе образовалось семь чувашских деревень. Это Хурада, Ерепина. К сожалению, там сейчас ни одного дома не осталось. Но Иван Иванович построил там великолепный комплекс, вам, наверное, тоже показали его. Чувашская Бурнаева, Верхняя и Нижняя Колчурина, Чувашская Шапина. И один из братьев Иштубай, поднявшись вверх по реке Инже, Инча, Жемчужина, основал здесь стойбище, которое до первой четверти XIX века носило название Штубаева. После того, как наших пращуров начали вращать в христианскую веру, а и чтобы это языческое имя, село надо было переименовать, и назвали Сыктырми. Сыктырми вам тоже... Зыбка, Да, зыбка. зыбка, колыбель, которую делали из черемухи, буйные росшие по рекам наших рек. И еще один момент. Но вы знаете, то, что между чувашскими и татарскими языками нет до сих пор общей точки зрения на булгарское государство, на историю булгарского государства, на историю Сувара. Хузардингай – один из лучших знатоков истории своего народа, один из первых редакторов истории чувашского народа, обращаясь к чувашским татарским историкам, произнес такие слова. «Не будем ныне тратить сердце жар на спор о том, кто тонкий или булгар, в одной семье татарин и чуваш. То есть тема дружбы народов, интернациональная тема, проходит через все творчество нашего.